ครับผมก็ขอกล่าวว่าอรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีในยามเช้าของการแข่งขันในวันนี้ครับเรากำลังอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายครับอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่บ้านฉางจังหวัดระยองครับท่านผู้ชมครับและนี่ครับคือการแข่งขันครับในวันที่4ของเราครับผมนะต้องบอกว่ามีการแข่งขันครับที่ค้างคาจากเมื่อวานนี้ด้วยนะครับผมนะในวันที่9 มีนาคมนี้ครับเราทำการแข่งขันครับในประเภทของคายักคอสครับหรือว่า Extreme Canoe Slalom ครับผมต่อจากเมื่อวานนี้นะครับผมในช่วงเช้าครับและก็ในช่วงบ่ายครับจะทำการแข่งขันครับในประเภทของCanoe Slalom ครับแบบทีมครับผมนี่เราอยู่กับการแข่งขันครับ2025ครับเอเชียแชมเปี้ยนชิพครับซึ่งทำการแข่งขันมาแล้วครับเป็นเวลา4 วันครับต้องบอกในช่วง2 วันแรกครับจะเป็นรุ่นประเภทของโอเพ่นนะครับเก็บแรงเพื่อจะไปแข่งในระดับโลกที่สูงขึ้นไปครับแต่ในวันนี้ครับมาดูครับจะมีการแข่งขันของรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน18 ปีครับและรุ่นอายุไม่เกิน23 ปีคือ U23 นั่นเองครับผมและแน่นอนครับผมครับอาจารย์ปินครับโลภูมิบุรณวิทย์ครับก็อยู่กับทางด้านของผู้ใหญ่อีกมากมายหลายท่านครับไม่ว่าจะเป็นคุณชาวริตนักเบสครับแล้วก็คุณโจ้จิรวัฒน์นะครับผมแล้วก็วันนี้ครับต้องบอกว่ามีผู้บรรยายครับทางด้านของInternational ด้วยครับผมขอเชิญท่านผู้บรรยายครับ please present Good morning and welcome. It's the 2025 Asian Championships with myself, Ivan from South Africa, Lachlan from Australia and Prince from Thailand. We are at the 2025 Asian Championships and we have the Kayak Cross event on the field now and on the screen. So the Kayak Cross event, relatively new to Asia and to Thailand. This is the first time that the Kayak Cross event is being held in Thailand, and a little bit more on the development. We've got Lachlan. Lachlan, can you tell us what's going on in the race now? We're off to a great start at the moment. It's quite a tough course, and you can see that red is pulling the lead quite well. And what about the bumping? Is the bumping allowed? Yes, the bumping is allowed. Okay, so it's down the gate, you jump in from the sliding gate, and then you have to go around those red pylons, right? Yes, around the red, so you have to go back upstream. If you make a mistake, you accidentally go wrong way, ferry across to the other way. Oh, we can see there the guy in second making a mistake, the third guy crossing him, and then around. There's a fight around the buoy now. What do you call those pylons? Like the buoy. The skates, they're nice and soft, but they're quite heavy, so you can really push them and they swing around. Again, we've got one guy swimming. What's the rules on swimming? Can you swim across the finish line? You cannot, unfortunately. You'll be disqualified. Okay. We have a new ranking. Okay, that's quite exciting. A quite exciting event. ตื่นเต้นมากๆแล้วก็นักกีฬาพายเรือแล้วก็ชนสนุกด้วยนะ นี่สนุกอยากเล่นไหมครับครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาทิศใหม่ครับที่ทางผู้บรรยายบอกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากนะดูน้องๆเยาวชนเนี่ยเขาเล่นอย่างสนุกสนานครับผมแล้วก็มีการบัมมีการชนมีการเบียดบี้ครับเมื่อสักครู่นี้ครับก็จะเห็นว่าโอ้โหนะเรียกว่าเบียดเสียดกันจนเข้าเส้นชัยครับแล้วก็ที่เข้าเป็นอันดับ 1ครับคือด้านของคาซัคสถานครับมาเรคานออร่าครับผม So kayak cross, this has been introduced into the Olympics only last year, so it's relatively new, and then Thailand has only recently started to develop this within Thailand. And then, of course, a huge development in Asia and the Southeast Asian countries coming to this event to join this kayak cross thing. So it's quite amazing. And in Australia, I believe they've done it for a few years. When is the first event for kayak cross in Australia being done? The first event in Australia, I believe, was around 2017. Around 2017, but we've been training it for a little while. The first competition was in 2014 when an Australian did compete. But it was unsure whether it was going to be in the Olympics. But now that it's in the Olympics, it's full steam ahead. The team is very strong in Australia. We walked away with a gold medal in Paris by Naomi Fox. And we've been training it hard, dedicating athletes now to kayak cross. So it's really cool to see the development of the sport.
Yeah, and it's quite an exciting event. And then when the paddlers start, they start at the pontoon, and I believe the pontoon has got like a dropping system where they don't know exactly when, and then it just drops, and then the excitement starts. But at the event here today, we've got one where we're just sliding in. Yeah, so there's different courses that have different slides. In Sydney, our course has the slide across the flow, and like you said, it's a bit random because it can be anywhere between 8 seconds. They say in position, ready, go, and you can feel your heartbeat waiting for the drop, and sometimes it's very quick and sometimes it takes a while. But here we built a ramp very quickly. It's a fantastic ramp for what we need, and it's working well. You can see in the positions, the closest to the start in position 1 is the favourable position, so those rankings from time trials are very important. However, there is also a good position in position 4, because maybe you let the field go ahead, bunch up, and then you look for your opportunity to attack. Yeah, so that will be a little bit of strategy on the river here as well. So normally, how many of these pylons do they have how many gates do they have on the course? So normally we have 2 sets of ups and then maybe 4 downstream gates, but it can vary from different competitions. So how do we know which gate is an up gate, which gate is a down gate? Great question. The up gates are the red gates, so you'll see the athletes will traverse back upstream and wrap around, and then the green gates, they have to go down, but it's very important they go down the right side of the gates. In kayak cross, we also sometimes have a long yellow gate that goes across the river, and you have to pass under it by rolling your kayak. So doing an Eskimo roll, and you have to do a full turn and come back up. At this competition, because we are still developing, we haven't implemented this aspect, as we don't see it as an importance for this race. It's really important that everyone has fun today and they try their best. Okay, so this is the semi-final 2 heat. We've got Kazakhstan, Thailand, and Kazakhstan lining up. We've got Pashurenko, Diera, we've got Banyo Perera, then Kantipacha, and then Vikatoria. Ooh. And the paddlers are off. Yeah, so red, who's in position 1, is on a good lead. Yellow is coming through. They were in 4th. So we saw the opportunity that they took. You can see the spread. The field seems pretty spread out, and then gate 2 going around those buoys and then going down the stream. So up gate, as you mentioned, they have to turn upstream again and then turn around and go down through the water there. Go through those bumps and just ride the wave trade down. Yeah, there's a lot of quick decision making required for kayak cross. So as we saw, there was 2 ups, and you need to decide which one is the right one. Do you follow the leader in and you try and undertake him? Ooh. A lot of bumping now. This is excitement. The first one through and then got caught by the second one. Then number 4 came in and bumped them all together. Let's see who gets out first. Excitement building. There's a flip. Can she make it up? An Eskimo roll. There you go. Perfectly Now, done. yellow's in the lead, but it's still important to keep paddling. If you go right to the end, you don't know who's going to make the spot. If one of the other team members has, or opponents has a fault or a DSQ, you will progress through. So it's important you keep going to the finish line. Even if you're in last, you don't know what happened. We see a lot of tape on the paddles. Can you tell us what that's about? So the tape is to add a little bit of safety. So they've now developed new kayak cross paddles, which are a little bit thicker with no metal tip, like a conventional slalom paddle. So for this competition, there aren't a lot of dedicated kayak cross paddles, so we need to tape the paddles. That way we can minimize getting cuts and sorts of things, because there is a lot of contact in this sport. You also notice that some of the helmets have a cage. This is also to protect them. They're actually canoe polo helmets. So they do have dedicated kayak cross helmets, but canoe polo helmets are a great way to try kayak cross safely. Yeah, well, that's it. So it's once again, it's Prince, Lachlan, and Ivan here, and we are at the 2025 Asian Championships. The competition is being held in Rayong, Thailand, and it's held at the Royal Thai Navy Canoe and Kayak Training Center. We've got the slalom course here, as well as flat water facilities, dragon boating, rowing, canoe, kayak, and we do a whole bunch of paddling sports here in Thailand. And of course, the excitement of this week is the kayak cross and the slalom.
This is also ICF ranking match, which is very important for the Asian countries. And needless to say, the Southeast Asian countries really showing up here and showing the development and the hard work of the coaches and the federations in the Southeast Asia areas, developing the sport. And Kayak Cross, once again, the first time it's being held, great turn up, great involvement, and we see some great performances here. ครับผมก็นะครับในวันนี้ครับเราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับนอกจากฟังผู้บรรยายภาษาไทยแล้วครับวันนี้ครับเราได้ฟังของแท้ครับของแท้คือผู้บรรยายจากทางอินเตอร์เนชั่นแนลครับผมคือคุณอีวานพันเซลครับแล้วก็ทางด้านของคุณลักแลนบาสเซตครับผมซึ่งทางลักแลนบาสเซตเนี่ยก็เป็นนักกีฬาทางออสเตรเลียครับก็ได้รับเหรียญทองนะครับในประเภทการแข่งขัน Southeast Asia Open ด้วยนะครับผมส่วนนี้ครับคุณอีวานครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญครับทางด้านการทำการแข่งขันครับในเรือคายักแคนูครับจากทางแอฟริกาใต้ก็มาแนะนำพวกเราครับถึงว่านี่คืออาจจะเป็นกีฬาชนิดใหม่สำหรับเอเชียนะแต่ว่าทางออสเตรเลียเนี่ยเขาเล่นกันมานานแล้วหรือทางยุโรปหรืออเมริกาใต้ก็มีการแข่งขันอย่างนี้อยู่แล้วครับเป็นในพื้นถิ่นในท้องถิ่นเขานะครับผมแล้วก็เขาก็แนะนำครับในเรื่องของเซฟตี้นะครับกฎกติกาที่ต้องพึงระวังแล้วก็รวมถึงสถานการณ์ที่ควรจะต้องแก้ไขต่างๆนะครับผมนะประมาณนี้ครับผมนะยังไงมีโอกาสจะขยายความเพิ่มเติมครับผมนะครับOkay, so we're getting underway into our next semi-final heat. It's interesting to see the positions that people are taking on the start. Most people are moving towards that position 1 as it is a favourable position, but it's important that you push hard at the start so you can get out in the lead. But as you said, first in the lead is not necessarily the bad position. You can start last and still finish first. It's all about the strategy that you employ. So quite a nice event and big excitement. Yeah, absolutely. So we often see in the up gates, the red gates, that we have undercuts and different moves where being first isn't always the best. So sometimes you need to take a look over your shoulder and see if you have space and you can do a dynamic fast up, but you leave yourself exposed for an attack. Yeah, and of course bumping is allowed, just not deliberate to hurt someone, but bumping is definitely allowed, and that makes the sport a little bit more fun, a little bit of contact there. So just once again, so we're coming down, if we go down the gate, there we go, and then the first gate is a green gate. What do we need to do at that green gate? So the green gate, we have to pass around the left side looking downstream. It's really important you go the right side of it, otherwise you have a DSQ. If you have a rail. Again, then the next one up is a red one, and we see the athlete going past the red one, turning around. And then there are 2 red buoys, so you can choose which one you want to go. Yes, exactly. So green bib actually tried to go for an undercut. Unfortunately, they were a little bit low in the positioning, so they weren't able to pull it off. But it's great to see him trying it. This last buoy, number 3, is quite troublesome, as it often pushes people near that rock, and then it's a hard fight to the end. Yeah, that rock... that rock causing a few swims and quite a lot of excitement and a few people bunching up. And there we go. First one across the finish line. Well done. All the way pushing through number 8. Number 8. Okay, so we had on this race, we had Razanov's next door. We've got Chin Yunyun and Dinokov and Ongchit, which was Kazakhstan, Chinese Taipei, Uzbekistan and Thailand. Yes, I believe is a double Kazakhstan for that race to take the lead. It'll be interesting to see how they compete throughout the competition. Yeah, it's quite interesting. And then, of course, we've got some paddlers from India at this event as well. Nice to see India developing the sport as well, the kayak cross as well as slalom. So new for this, starting to see them more often now in the events and competitions. And it just shows you the development that's been happening from the different federations in Asia and the Southeast Asian countries. For the paddlers to come and compete in the Asian Championships and the Southeast Asia Open. So it's quite exciting to see it, and we've got another 4 athletes there lining up, getting ready for the race. And then, of course, that hit the first green buoy, then back upstream for the red buoys, and then lost the round green one. Yes, that's correct. So it's really great to see the development in this sport, particularly with Asia, as it is a new category.
I've been lucky enough to be participating in the development with the Talent ID program with the ICF the last 2 years, and I think a few of them were unsure on how kayak cross worked, so they took a bit of a step back this year, but we got them on the water yesterday for a bit of practice and training for the ones that aren't competing, and it was an absolute hit. And we're off again. Red taking the lead nicely and comfortably. We got green following nice closely, and then a fight in the back, but they need to stop fighting. They need to catch back up to the front too. So everybody around the left of that first green buoy, and then they need to choose a red one upstream, upturn there into the eddy, and then do the upturn and then go down. Can you tell us a little bit about the... Oh, we've got a big overtake coming in. Sorry to cut you off there. This is fantastic racing. At the moment, we can see that red is in the lead and green is following in second, but I don't think he actually went around the up gate. So I think it will actually be the third boat that will be progressing after this. Yeah, and of course we've got the gate judges and the cameras set up on the gate, so everybody can see that after. And then if there's any problems and any queries, they can lodge a complaint. So can you tell us a little bit about the white water itself, the water, the obstacles, the turns? What do you call these? What do you call it when the water turns like that? What do you call it when you go through the bumps? On the course, we saw the wave trains, we saw the eddies, we saw these things. Can you tell us a little bit more about white water and how do you navigate these options as a white water paddler? So on the water, we have, like you were saying, the wave trains, the water, but we've got the crashing waves that come back in on itself. That is called a stopper. These things can be quite troublesome. You don't have enough speed or you have the wrong angle, they can grab you and try and hold you. So it's really important you have a strong stroke before and after reaching over, pulling yourself through that. The hard part is with the kayak cross, you may have some contact which will throw you out and could cause you a bit of trouble and pull you back in. Okay, so we've got another set of paddlers coming up there and getting into the boat, getting ready for this. And like you said, when you're on that start line, your heart starts beating and you feel the excitement, the adrenaline is pumping, and you're getting ready for a big fight that comes up. Logo Prince วันนี้kayak cross ตื่นเต้นนะ โอ้แน่นอนครับก็วันนี้ครับเราในช่วงเช้าทำการแข่งขันในประเภทของkayak cross นะครับผมหรือว่าทางด้านของ Extreme Canoe Slalom นะตื่นเต้นแน่นอนครับคุณอีวานโอ้ very exciting เลยนะตื่นเต้นมากแล้วก็ผมชอบชนเรือด้วยแล้วก็ contact นะใช่ไหมใช่โอเคนะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อยครับสำหรับในการแข่งขันครับประเภทของkayak crossก็คือการบัมป์การชนเกิดขึ้นนะครับผมก็แต่ว่าก็ต้องอยู่ในกฎกติกาครับที่เรียกว่ายอมรับได้นะครับผมนะก็จะมีกติกาที่เราได้แจ้งไปเมื่อวันนี้นะครับผมน่าหลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นว่าสองมือครับท่านต้องจับอยู่ในใบพายห้ามปล่อยโดยเด็ดขาดนะครับผมหรือว่าตัวไม้พายใบพายเนี่ยก็คือไม่สามารถไปกระทบถูกตัวนักกีฬาหรือผู้เล่นได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ยังมีหลายอย่างครับเทคนิคที่ทางด้านของคุณอีวาแล้วก็คุณรักแล่นครับได้พูดถึงนะครับในการแข่งขันวันนี้ครับและที่เราจะปล่อยตัวนี้ครับคือประเภทของเรือkayak crossในรุ่นอายุไม่เกิน23ปีครับอายุ23ในประเภทของผู้หญิงครับผมมาดูครับฝีพายหญิงครับในประเภทของkayak crossครับท่านผู้ชม Okay, we've got the next set of paddlers lining up there. This is the 2025 Asian Championships, and we have a kayak cross event. And myself, Ivan, we've got Lachlan from Australia, which is a slalom athlete, wild water athlete, and a paddler. And then we've got Prince from Thailand helping us with the announcements and the commentating. On the water lining up, we've got the paddlers there, and then they're going to go down the course. And I'm going to give it back to Lachlan. Lachlan, can you explain us the course? How do we know where to go on the course? Yes, so the athletes will get to walk the course before they take the water. But if you look closely, you can see some numbers. And the numbers indicate the direction. Oh, and we have a false start. So we'll see how this plays out. Typically, they've been penalised by their false start by letting the other athletes take the flow. So it'll be an interesting one. Normally we see red is quite strong in the beginning, but it looks like green will take this race out at this stage. We'll see if they chase in or whether they will continue. We see a lot of hitting and bumping on the buoy there. Is that allowed to hit the buoy post? Yeah, it's absolutely allowed to hit it. The only caveat is that you cannot hit it in the disadvantage of someone else. So it has to be within your path.
And there we go. We need to go upstream around that buoy. And you said you need to go on the side of the number. There, a whole bunch of paddlers bunching up. This is exciting as they fight and push past each other to the finish line. Yes, very exciting. In the end, it was absolute chaos. We had an absolute pool of paddlers trying to navigate around. It will be a hard one to judge for the judges, obviously, with all the different movements. But I believe it was a clear green-yellow. And this year at the 2025 Asian Championships that's being held here at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Center, we also have cameras on the gates, which definitely helps the judges a lot to make decisions, especially in cases like this where it's so compact and everything has happened so fast and full of adrenaline and just exciting stuff. Yes, absolutely. It's a hard sport to referee, but the judges do their best, and it's one of those things where, at the end of the day, that's all you can do. All right, we're getting ready for our next event. ครับผมก็ในรายการถัดไปอย่างที่คุณลักแล่นครับได้แนะนำครับก็จะเป็นการแข่งขันครับในกรุ๊ปที่2ครับหรือเซมิไฟแนลกรุ๊ป2ครับของด้านของคายักคอสไปประเภทของผู้หญิงครับอายุไม่เกิน23ปีครับซึ่งบอกเมื่อกี้ครับขับเคี่ยงกันสนุกครับทีมชาติไทยเกือบนะครับเกือบจะเอาตัวเองไปสู่รอบต่อไปได้ครับแต่ก็ดูวัดเวลากับกลุ่มนี้ครับและก็ในกลุ่มนี้ครับมาด้วยกันทั้งหมด4ลู่4ลำครับในเสื้อแดงครับผมก็เป็นทางด้านของตัวแทนจากทีมชาติจีนครับโชยูฮานครับในเสื้อเขียวครับตัวแทนจากชาติจีนเช่นเดียวกันครับซ่งเชงเชงครับและในเสื้อฟ้าครับตัวแทนจากคาซัคสถานครับนั่นคืออานาเยวาครับผมอานาตาเซียาครับและปิดท้ายรายการนี้ด้วยเสื้อสีเหลืองครับปล่อยมาแล้วครับคือด้านของวูทิงอี้ครับจากไชนีสไทเปครับท่านผู้ชม Okay, now we're off. It's good to see that Green is taking a bit more of a tactical decision, not pushing too hard, but following Red closely. They got held up a little bit on the big drop. Now it's interesting to see who will go where. We've got it split. And yes, Red will carry out through and Green will follow too. The other two getting caught up on each other, fighting for third and fourth. But unfortunately, third and fourth does not progress, and it'll be only boat 1 and 2. We might have an undercut here. That was a good line. If Green can keep the pressure on, they've lost the pressure. And maybe they've missed the gate. So I think it will be red and yellow this time. It's really important. You must get your head around the gate and be cautious of these gates. Yes, you can hit them, but they swing quite far. Oh. We have Ting from Taipei, very happy with her performance. ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณล่าแรงบอกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับถึงแม้ว่าสีแดงครับจากด้านของทีมชาติจีนครับโชยูฮานครับจะออกตัวมาดีนะแต่ก็เรียกได้ว่าสีเหลืองครับจากไชนีสไทเปครับก็สามารถตามติดจนกระทั่งเรียกว่าพาตัวเองครับเข้าสู่ในโพสิชันที่ดีหรือตำแหน่งที่ดีนะแล้วก็พาตัวเองเข้าสู่รอบต่อไปครับในรอบชิงชนะเลิศครับเป็นไปได้ครับที่จะเจอพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับคือหน้าของจากทีมชาติจีนไชนีสไทเปครับแล้วก็อาจจะมีไม่ญี่ปุ่นก็คาซัคครับจะไปเจอกันครับในรอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมและยังในรอบเซมิไฟนอลนี้นะครับยังเหลืออีก1รายการท่านผู้ชมครับที่ทำการแข่งขันครับก็คือในรายการของคายักคอสครับในรุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายนะครับผมนะก็มาดูครับว่าในประเภทนี้ครับรุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายครับประเภทของคายักคอสหรือว่าแคนูเอ็กซ์ตรีมแคนูสลาลอมครับจะเป็นยังไงครับมีนักกีฬาทีมชาติไทยไหมครับในคราวนี้โอ้โหต้องบอกว่ามาในรอบนี้ครับมี1นักกีฬาทีมชาติไทยครับทำการแข่งขันในกรุ๊ป2ของวันนี้นะครับผมต่อจากกลุ่มนี้ครับ It's good to see some sportsmanship on the field today. We have our green and yellow bib getting ready, giving each other a fist bump, maybe having discussion on what they're going to do in the race. It's funny, sometimes people want to tell the other person just to get in their head. So there is a bit of mind games that come into this race, especially if you're on the start line. I know I like to play a bit of game, and if you're the underdog, you make sure you tell the big dog that you're coming for them. โอเคโอ้โหครับก็รักแรกต้องบอกว่าเกมนี้นะมันไม่ใช่แค่เล่นแก่ตัวเองเท่านั้นมันยังต้องเจอเขาเรียกว่าจิตวิทยาที่ไปเจอคนอื่นด้วยอ่ะเพราะมันเราแข่งกันทั้งหมดนะครับผมถ้าเกิดเป็นปกติเราพายของเราให้ดีถูกไหมแข่งกับตัวเองแต่นี่ไม่ใช่ครับเราพายดีอย่างเดียวไม่พอจังหวะการแก้ไขสถานการณ์รวมถึงความแข็งแรง
รวมถึงการตัดสินใจต้องว่องไวคือทุกอย่างเขาเรียกประสาทต้องสัญชาตญาณและประสาทต้องตื่นตัวเขาบอกประมาณนี้ครับผมครับ Kayak cross at the 2025 Asian Championships. It's myself, Ivan Lachlan from Australia, and Prince from Thailand, and we are getting ready for the next set of athletes to go. Prince, who is the athlete going next? Who is athlete from last statistic Suramander is a leader for the time in the last. Okay. โอเคในกลุ่มนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ามีนักกีฬาครับประกอบด้วยในชุดสีแดงครับทั้งของอุซเบกิสถานครับท่านของเซดูซาเลฟครับซาเมนเดอร์ครับแล้วก็ท่านของอุซเบกิสถานในเสื้อเขียวเช่นนั้นครับอิสรามอฟเดนิยาครับและก็ในชุดสีฟ้ายังเป็นทางด้านของคาซัคสถานครับบล็อกดานอฟครับนิกิต้าและปิดท้ายรายการนี้ด้วยจากญี่ปุ่นครับเจแปนมิชิมะยูครับ Uzbekistan, Kazakhstan, and Japan on the line, ready to start at the 2025 Asian Championships, and they're gonna drop down the starting blocks. There you go, and they're off the line. Let's see what happens. Some bumping immediately as they charge towards that first green buoy. Must pass on the left side, and then it's an upgate. See, we can see the positions 1 and 4 coming into the lead. It is interesting if you look at your line and you take your opportunity, you can make some space and do some great things. Beautiful turn there, past the gate and rushing. We can see a bit of bumping. Look at that bumping and a fight on that second gate. A big bump and a big fight on the second gate, and the first guy off to a great start. There's a fight for third at the moment. Yeah, we saw that Yellow was coming in from 4th position. He made a move up to 2nd, but unfortunately got caught up in those up gates and is now back in 4th. It's a very hard sport, and it's really important he keeps fighting to the end because he doesn't know what the other athletes have done. Maybe one of them has had a fault or while and will not progress. Happy about his performance, and it was, just see the smiles on the faces. They're smiling, they're happy. It was a great fight, and everybody smiled and cheered. This is great sportsmanship that we see from the athletes on the water. Yeah, it's really cool to see this new sport is being taken pretty well, especially in Asia. They seem to love it. It does take a little bit of time to get good at and master, but I think they're doing well. นักกีฬาครับเติบโตมาได้ดีนะครับผมแล้วว่ามีความแข็งแกร่งและแข็งแรงในตัวเองครับโดยเฉพาะทางด้านของนักกีฬาจากทางอุซเบกิสถานครับซึ่งคว้าตั๋ว2 ใบครับมีโอกาสครับที่จะไปรอที่รอบไฟนอลครับผมในรายการถัดไปครับรอบเซมิไฟนอลกรุ๊ป2ครับของประเภทของคายักคอสอายุไม่เกิน23 ปีครับท่านผู้ชมครับก็ในรายการนี้ครับจะมีตัวแทนทีมชาติไทยด้วยนะในชุดสีแดงครับที่กำลังจะลงทำการนั่งเรือครับคือทางด้านของตัวแทนจากทีมชาติจีนครับไชน่าครับหมิงซิงโชครับผมและในถัดมาครับในชุดสีเขียวครับผมเป็นทางด้านของตัวแทนทีมชาติไทยครับปิยนัทเกิดสุขครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับก็ขึ้นแท่นครับรับเหรียญเงินมาแล้วครับในรายการ Thailand Open ครับถัดมาครับในทางด้านของชุดสีฟ้าอินเดียครับราทศซิงครับจากอินเดียชุดสีฟ้าครับปิดท้ายรายการนี้ด้วยชุดสีเหลืองครับเลียวลี่หงครับจากไชนีสไทเปครับ4 ลำครับดูว่าใครจะพาตัวเองเข้าสู่รอบไฟนอลได้ครับPrince introducing the athletes there. As you can see, the athletes wearing different color bibs. The yellow bib is for Chinese Taipei. The blue one is India. The green one will be Thailand, and then the pink or the red one will be China. Yeah, so with the bib colors, it also does come into a ranking system. Red gets to pick first, green second, blue third, and yellow fourth. So there is a bit of tactics into this one. Maybe we will see red go to 4th position. Maybe not. It really depends on the athlete and what they're good at. Some may have a quick sprint, particularly if they come from kayak. But if you're a canoe like myself, I like to be in the action and a bit of contact. So I might pick one of the middle ones to make some mayhem. And how does the ranking system work? So we had our time trial yesterday, which is an individual kayak cross event. What happens is we all start individually and we do our fastest run, and then we are ranked accordingly. That is where you get to pick your position, but also where you get positioned in the bracket. So there is a little bit of luck on how everyone else goes, and if someone has a mistake, maybe that throws the rankings out, but it's all part of the sport.
Okay, so let's speak about the white water that we see. If you see down the drop, you drop right into the eddy and then it's into the first stopper. Do you think that's a big stopper or do you think it's a smaller stopper according to your experience as a whitewater paddler? Yeah, so the stopper at the very top, it's not very big, but it can cause a little bit of issue, particularly if on the red position, you're quite close to a very swirly eddy as well, right next to the platform. If green is smart, they could actually see the opportunity of trying to push them straight into the eddy and then taking the lead. It is very hard to do though and hard to pull off. Oh, and we've had a roll at the start. Someone has had a bit of issue. Maybe another roll before the big drop by yellow. Yellow's gonna roll. Let's see if they roll or they're gonna swim. And the two paddlers there coming through the buoys. Beautiful turns there, and they're off the line. Third one coming in, a big bump there, and the first two out clean. Yeah, he's gone for the big bump, but unfortunately he was already out of the gate line, so it will actually not hinder him in any way. It looks like it'll be a comfortable red-green finish. Just past that second gate, there's two big drops and then a very fast wave train. It's so exciting if you're on the water and the boat picks up speed. It's all of a sudden just two big drops and then just speed wave train all the way down to the bridge. Yeah, the course is very cool for kayak cross. You do have that little speed boost and that cool ramp leading into the next upstream, and maybe that will actually kick you in a particular direction. So sometimes you will go in the opposite way that you want to, and you have to change your plan. You'll have to go to the other upstream. So it's really important to not have a set plan and to be loose with your plan, so then you can make adaptations and see where you need to go. Especially with competitors, it can be hard. If everyone goes to one up, it's better to go to the lone up so that you can have a free run. Yeah, and like you said, the first day with the time trials, every paddler has their own individual time trial. There's no interference from the other paddlers. They can really do their best time on the river and the set of obstacles in front of them there. And then when they come into the kayak cross competition itself, it is extremely dynamic with the people bumping and pushing. So you need to be fully adaptable there. And it's been wonderful to see it so far. Absolutely. One other interesting aspect is if you have multiple people from the same country in the same race. So in the kayak cross event, you cannot team up. So even though you have a teammate in your heat, you cannot team up. It's interesting though, because sometimes people choose not to go to the same up and to not hinder each other. So it is a very grey line of whether that's a teaming or whether it's not. So it'll be interesting to see this space and how the sport develops in the future. I hope to actually see them bring in a teams event where you have two from each country in the competition and then battle it out, and maybe one is designated blocker and then the first one to cross the line is the winner. That would be a really cool event to me. There's a beautiful view now on screen of the Royal Thai Navy Canoe and Kayak Training Center here in Rayong, Thailand. It's close to the Utapao airport, just a couple of minutes right south of Pattaya. And of course, we do a lot of paddling both in the ocean and on the flat water here in Thailand and whitewater. This center is an amazing whitewater course. I think it's got a 6-meter drop with a 400-meter flow. So it's quite a nice venue, and then it's also built in 4 sections. The top section is a little bit more harder, and then it eases down to the bottom section. And once again, this speaks to the development that they've been doing in Asia and the Southeast Asian countries. When we start the development off with the development paddlers, we start at the bottom where it's easy, and stage 1, stage 2, 3, and 4 in the 4 different sections, levels, if you may. And then as they progress, they get to go up the river and face the bigger obstacles. And then, of course, the course is a man-made course, so it's completely safe. And then it can also be changed over time to make it more exciting for the paddlers. Yeah, it's an absolute amazing venue, and it's an amazing experience coming here. I was very fortunate, and it was very easy coming from Australia. It's not too long a flight, and the staff here are amazing. They do a fantastic job. They helped us out. They helped us get to the venue, and they treat us like family. It's a really nice experience here. And how do you think the weather is in Thailand? Akat lawn, mate? Do you think it's hot? So it is very hot. It's pretty similar to Australia. The only difference is sometimes it's a bit humid, and that makes it a bit hard. So we also have that element for the competition. You've got to manage the heat, not try and stay out too long in the sun. So finding some shade where you can and sipping on some water. Well, the weather is still nice in Thailand. Yang Melon is not hot yet. It's getting hot in the next few months. So the very good time for this competition. And yes,
Thailand can be hot and it can also be spicy. The food in Thailand sometimes quite spicy but quite delicious. How do you find the food in Thailand? Yeah, we actually had some nice Thai food last night. It was really fun to eat with my fellow coach, Clément. He's from France, and he loved the spice, and the whole time we were just pointing out dishes for him to have, and each one getting spicier and not telling him. He was enjoying it, and then he would just get hit by that heat. But yeah, some great meals, some great times. It's a really beautiful city and beautiful sun. Yes, okay, back to the event. We are at the 2025 Asian Championships. It's slalom, it's kayak cross, and it's quite exciting. And the final is going to start at 10:30, so about another 15 minutes before the start. And we are here. It's myself, Ivan from South Africa. We've got Lachlan from Australia and Prince from Thailand, keeping you guys company as we bring the action to you live from the 2025 Asian Championships. The current topic is Thai food. Prince เพื่อนบอกว่าชอบกินอาหารไทยอร่อยมากแล้วก็เป็ดด้วย Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Prince, what do you suggest him to try? What is your favorite food? อาหารอร่อยที่สุดอะไรครับ ของผมผมชอบผัดไทย Do you know Pad Thai? Yes, I do know Pad Thai. I've had some this trip. It would be up there on my top list of food. My favorite was actually the mango sticky rice. It was quite funny staying at the dormitory. The lovely lady there heard that I liked the mango sticky rice a few days ago, so she put it on yesterday for us. And before I could leave, she handed me another 2 plates. She said, I'm going home soon, so you need to fill up. That's quite lovely. We could see on screen there, see the athletes getting ready for the final, and all the kayak cross boats out there next to the field. Like we said before, this course is divided into 4 different sections. The easiest section at the bottom, and then up on the bridge is the second section. The second bridge comes up to the third, and then the fourth section is all the way at the top, where the pumps are located and the belt. So if you run the full course, you get lifted up by the belt, elevated to the top, and then you just blast down this amazing course here at the Royal Thai-Navy Training Center. And at the second bridge there, it's got a nice standing stopper there, and we also take some of the playboats to play in that standing stopper. So that's quite a nice play area there if you're into playboating yourself. Yeah, myself, I'm not so good at the playboating. I do enjoy a good surf though. This course is fantastic for training as well. So for me, I finished my competition early in the year in January, February, and I love to come here for some extra fitness. So the great thing about that conveyor belt and the long course is I can do several loops without having to get out of my boat, which is a real advantage. There are a lot of courses, particularly in Europe, that have a high standard, but there is no conveyor belt, so the athletes have to get out and walk, which means they lose valuable fitness time. So maybe in the future we'll see some more Europeans coming out for some training blocks in Thailand, particularly after the Australian Open. Maybe they'll come across and they have a bit of a circuit in the summer. No, it's definitely a nice place to come for a training camp if you come to Thailand. And of course, everything here is hosted by the RCAT, the Rowing Canoeing Association of Thailand, and then the Navy, the Thai Navy, the Royal Thai Navy, a big influence on the sport in Thailand. They have been phenomenal at their support, and a lot of the staff from the Rowing Canoeing Association is also involved in the Navy. So the support is amazing in Thailand towards the sport, and they really push a lot for both for the Thai people, the Thai athletes, and also into Asia. The president of the Thailand Association is also the president of the Asian ACC. So really do a lot for the development in Asia and Southeast Asia, and in kayak cross particularly, hosting this event, pushing it forward, and pushing for the development in not only Asia but Southeast Asia, to get those countries out here and just have fun. And like you said, coming to Thailand for a training camp is amazing, and this is also very beneficial for the Thai athletes or for the other Asian athletes paddling here. If you get top athletes from all around the world come to train here, we get exposure, our athletes get exposure to those athletes, those techniques, the advices, the training principles, how they train, how they eat, how they do everything. So it's such a valuable asset having those top guys coming here and training together. So that's quite nice. Do you have you met some of the Thai team paddlers? Yes, I have
known them for a little while now, and we have some of the athletes having fun with the drone. But yes, she's a good friend of mine. I've coached with her for a few years through the talent ID process, and I've met them a few times. Luckily, I was able to come here last year for some racing, and I hope to come here for a few more. Yeah, and I believe Mai had a pretty good run yesterday. I think she won the C1 Women, so that was a good run from her as well. She's a very good athlete in Thailand, and she's definitely she sets a good example for the upcoming youth. She's been around for quite a while. She's a good athlete, good work ethic, good everything. So it's great to have a role model like her in Thailand to help the Thai athletes to perform and develop further. And of course, like you said, you guys have been training through the ICF development program for quite a few years. So the experience that she gains is good, and bringing that back to Thailand, amazing. Yeah, like you said, role model. Couldn't say it any better. Mai's definitely that. She's so helpful, even to myself coming over. If there's anything that you need and you need quick, Mai is the person you could go to, and she always has a solution, or she will be willing to help you out. So big hats off for Mai. Another interesting aspect about this course, and maybe seeing more competitions. So later this year we have the SEA Games, I believe in December. That will be a big competition. I believe it is held here. So I think we'll see some more athletes coming and training in Thailand more often. But then also in 2027 we have the World Championships, I believe, for slalom will be here. So you'll have the rest of the world, Australia, Europeans, coming more and more. So maybe in the next 2 years people will start to pop their heads in and come for a training camp. 10 a lot of excitement building. ครับผมนะก็ทางต้องขอขอบคุณครับทางผู้บรรยายจากทาง International ครับก็คุณอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาใต้ครับแล้วก็คุณรักแลนบัสเซสครับจากทางด้านของออสเตรเลียครับเขาก็ได้พูดถึงครับก็ต้องบอกเขากล่าวชมเลยนะว่าเฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะประเทศไทยนะทั้งในเรื่องของอาหารการกินครับแหล่งท่องเที่ยวบรรยากาศที่พักรวมถึงสถานที่ที่สามารถจัดการแข่งขันครับแล้วก็ทำการแข่งขันเขาบอกว่าเนี่ยมันเหมาะมากเลยที่จะเป็นจุดศูนย์กลางเซ็นเตอร์ที่จะทำการเทรนนิ่งที่จะทำการเรียกว่าพัฒนานักกีฬาต่อไปเขาก็ยังกล่าวชื่นชมนะว่านักกีฬาไทยเก่งๆเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายโดยเฉพาะนักกีฬาผู้หญิงนะครับถึงแม้ว่าต้องบอกว่ารูปร่างสรีระเราอาจจะไม่เท่าทางยุโรปหรือว่าทางอเมริกาแต่ว่าเขาบอกว่าของเราเนี่ยนะก็มีเทคนิคที่ดีมีความเพียรความพยายามมีทักษะมีการฝึกซ้อมที่เรียกได้ว่าทำให้เขาเรียกว่าขนาดหรือไซส์เนี่ยมีผลด้อยลงมาเลยทีเดียวนะครับผมนะก็เอาใจช่วยครับและเอาใจเชียร์ครับนักกีฬาไทยครับทั้งทีมชายและทีมหญิงครับผมว่าเฮ้ยมีการพัฒนาที่ดีต่อไปครับผมและอย่างหนึ่งครับก็ถ้าโยงเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวเชิงกีฬาครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคุณสามารถดึงนักกีฬาจากทางเรียกว่าประเทศที่หนาวๆเนาะทางยุโรปทางตอนเหนือรัสเซียหรือทางอเมริกาเนี่ยที่ตอนนี้เขาหนาวครับสามารถมาฝึกซ้อมในสถานที่ที่มีแดดอบอุ่นมีความพร้อมทางด้านการพัฒนากีฬาอย่างที่แห่งนี้ได้และเขาเชื่อว่าทรัพยากรนักกีฬาเนี่ยที่มาทำการซ้อมเนี่ยเขาจะมีการแลกเปลี่ยนเทคนิคครับแลกเปลี่ยนแท็กติกรวมถึงพัฒนาให้เกิดการต่อยอดทางที่ถูกที่ควรครับผมเกี่ยวกับทางกีฬาทางน้ำโดยเฉพาะประเภทของแคนูสลาลอมอย่างนี้ด้วยนะครับผมนะก็บอกจริงแล้วเขาอธิบายหลากหลายมากเลยผมก็พยายามจับใจความเอาง่ายๆสั้นๆนะครับให้พวกเราครับแม่พี่น้องชาวไทยครับรวมถึงท่านผู้ชมในทุกช่องทางครับได้รับรู้รับฟังครับผมนี่คือภาพบรรยากาศครับก่อนที่ทำการแข่งขันครับในรอบไฟนอลนี้นะครับซึ่งในรอบไฟนอลครับรอบชิงชนะเลิศครับจะทำการแข่งขันในเวลา 10:30 นนะครับ 10:30 ครับต้องบอกอย่างนี้ครับในเวลา 10:30 ครับจะทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับในประเภทของคายักคอร์สทั้ง4รุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นจูเนียร์ครับอายุไม่เกิน18ปีชายหญิงครับแล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายหญิงครับผมในเรื่องของคายักคอร์สครับผมทำการแข่งขันในเวลา 10 นาฬิกากับอีก30นาทีครับหรือ 10:30 นของวันนี้ครับอีกสักครู่เดียวครับหรือประมาณสักร่วมเกือบ10นาทีครับทำการแข่งขันครับในรอบชิงชนะเลิศครับต้องมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะมีโอกาสครับได้ลุ้นในรายการไหนบ้างครับในเรื่องของคายักคอร์สครับซึ่งต้องบอกว่าทำการแข่งขันครับในเมืองไทยเป็นครั้งแรกณที่แห่งนี้เลยครับศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายครับราชนาวี
อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับผมมีเกร็ดความรู้เล็กน้อยครับที่เมื่อกี้ได้ฟังมาจากทางด้านของคุณลักแรนและคุณอีวานนะเขาบอกว่าจริงแล้วโพซิชันหรือตำแหน่งสีแดงเขียวฟ้าเหลืองเนี่ยถามว่าสำคัญไหมเขาบอกว่าก็เป็นแค่การจัดอันดับแต่จริงแล้วมันยังมีเทคนิคหรือแท็กติกมากกว่านั้นในการที่จะพาตัวเองทำเวลาดีที่สุดหรือในการที่พาตัวเองเข้าเส้นชัยให้ได้นะครับเขาก็มีบอกเทคนิคว่าเนี่ยบางทีคนนำนะสวมเสื้อแดงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะออกนำได้ดีเพราะว่าคนที่ตามหลังมาเขาอาจจะบั๊มคุณทำให้คุณเขาเรียกว่าเสียการทรงตัวเสียเขาเรียกว่าเสียการบังคับเรือทำให้เขาเรียกว่ามีอุปสรรคมากกว่าที่ทุกทีเราแข่งแคนูสลาลอมเนี่ยเราพายคนเดียวเข้าเป้าคนเดียวแข่งกับตัวเองแข่งกับสายน้ำแข่งกับเขาเรียกว่ามีสมาธิอยู่กับตัวเองครับแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่นะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากเขาเรียกว่าสภาวะรอบข้างรวมถึงความไม่ตั้งใจของผู้เล่นต่างๆด้วยก็เป็นไปได้ครับดังนั้นเราต้องพร้อมรับสถานการณ์เสมอครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมรวมทั้งยังมีเทคนิคแท็กติกอีกพอสมควรครับในการเอาตัวรอดในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคครับผมต้องบอกว่าในตำแหน่งสีเสื้อเนี่ยอยากให้นักกีฬาคิดว่าเป็นแค่โพซิชันเฉยๆครับแต่จริงแล้วก็คือต้องบอกว่าเป็นอยู่ที่วิธีทางแนวคิดแท็กติกของนักกีฬาด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับผม 2025 ICF Canoe Slalom Championships. So it's the Asian Championships, and we are waiting for the finals. The finals will commence shortly, and then we will continue the action. The boats are coming towards the line now. There you have it. We see for the finals, we see the boats being put down onto the starting platform. Starting platform just sliding in, and then the course is down the river on the left of the green green gate, and then up the red gate. You can choose which one you go, and then to the right side of that green gate, and then that little rock that everybody catches a bump into that little rock, kissing the rock and then going towards the finish line. So total excitement, and we can see some paddlers opting for a full face helmet and some paddlers open face. I guess that's up to the paddler's choice. Myself, Ivan from South Africa, we've got Lachlan from Australia and Prince from Thailand. Lachlan is a wild water athlete. He plays a bit of kayak cross, he plays a bit of slalom, and he has quite a lot of experience and knowledge in the field. So he's giving us the in-depth information of kayak cross, which is quite a new sport in Asia and Southeast Asia. Yeah, so we have a great shot at the moment with the drone. You can see the flow of the river. As you can tell, that red does have the shortest line, but they do land in the biggest part of the eddy. We've got yellow at the top, which does have a bit more flow, which is where I think yellow can actually pull out some pretty good moves, but typically red has a little bit of an easier job. However, they have earned this easy job by ranking higher in the time trial than their competitors. The hard part is, as we progress through, there'll be less and less competitors, so there'll be less deciding, and some of the red bibs will become the green, blue, and yellow. Excitement building. They're waiting for that starting signal, and then they'll be off the line. Why do they put the paddles up like that? So we've had a few different start procedures and positions. So this is one of the start positions that for this event we're using. It's the ready position. So once they say in position, ready, go, you cannot move. Once they say in position, you cannot move. If you move, you will be disqualified. This is important to make it fair for everyone and equal. As you can see, the ramp is not an automated ramp. They have to also tilt their body and lean forward to progress down the ramp once they say go. This is an added challenge because they have to really listen for the announcer to then give them the go-ahead to start racing. Where other courses, you have no choice. The ramp drops and you're in the water. And then, of course, it all depends on how your kayak is placed. A little bit too forward, too back, and then you can drop early. They're out the line. Red doing very, very well out the gate. Through the gate, and look at that bunch up there around the green.
judges having a tough time decide who made it and who not. Caught in the eddy there, and a swim. Let's see if she's going to recover with a roll. She made it with a roll, and they're off to the line. Now she's in last position, and the others overtook them. Exciting stuff as they come to the up gates. Through the up gates and a bit of bouncing, fighting. 3 of them on the one gate. It's one gate, and they are pushing. This is a final, and they are pushing hard. We've got yellow in the lead down that course. Now the course is going to speed up, and then that sneaky green one. Yeah, they're going really well at the moment. You can see the eddies and the flow is giving people a bit of trouble. But we do have that pesky last green gate, so it may be still... I don't know who's got it at the moment. I think it might be yellow and blue. So blue and red are actually fighting for second. I believe green is not going to progress through due to a rel. Let's see what happens. We'll have to see what happens on the sprint. And number 8 there looking quite disappointed. Might have missed the gate. But this is a judge's decision, and we'll see what happens a little bit later. ครับผมท่านผู้ชมครับสักครู่นี้ครับโอ้โหแข่งขันสนุกครับรอบชิงชนะเลิศครับในประเภทของคายักคอร์สครับรุ่นเยาวชนครับอายุไม่เกิน18 ปีครับผมท่านผู้ชมครับก็เป็นทางด้านของระเบียดเสียดสูสีกันมาครับแต่สุดท้ายครับที่คว้าไปคือในตำแหน่งเสื้อสีฟ้าจากคาซัคสถานครับผมทางด้านของดายาพาซูเชนโกครับและตามติดด้วยเสื้อสีเหลืองไม่ใช่ใครที่ไหนครับตัวแทนจากทีมชาติไทยครับนีรพัฒน์นิยมเดชครับผมเข้าไปแล้วครับ 2025 Asian Championships, the men finals for the juniors, we believe, and we have Kazakhstan, Chinese Taipei, and Kazakhstan on the line. Alexander, Nestor, Junghu, and Botgan. Yeah, we have Alexander in the red bib. He's been quite strong throughout this competition. We'll see if he can continue his winning streak. Okay, so we've got Alexander, Nestor, Yinghu, Bogdan, and this is a final. Let's see what happens as the paddlers get ready for this kayak cross event at the 2025 Asian Championships held in Thailand at the Royal Thai Navy Training Center. It's very tense there on that start list. It's really important to be focused but still stay calm until the start. You can see them inching further forward towards the start platform or the start position. You want to be on the balance point, so it's actually quite hard. They're still holding their core the whole time, holding the front of their boat up. So it actually can be quite tiring being on that start position, particularly without the drop. Yeah, and like we saw earlier, you don't want to start early. That's going to give you a false start, so you have to wait for that gun. So keep in position, and then like you said, once the start judge said hold your position, you're not allowed to move. Paddles going up. Let's see what's going to happen. Should start any second now. And just like we are feeling the anticipation of this race start, the athletes are feeling the same thing. Yeah, absolutely. You can see some of them having a quick stretch while they're waiting for their go-ahead. But they are all probably running through their plan in their head. Which up am I going to take? Where is everyone else going to go? There's a lot of mind games for this competition, particularly when you can turn to your left and right and you can see your competitors. So hopefully they're all very sportsmen. We saw a fist bump just before, and we'll see how this plays out. 3 Kazakhstans in one heat, and they're off. Red taking the lead, closely followed by green. So Kazakhstan. We have Taipei in the blue and yellow Kazakhstan. So there's 2 fights, first and second, and then a fight for third and third. And of course, we see a lot of things happening around these buoys. 2 of them coming for that one line as they come around the buoy. Let's see what's going to make it. Both of them around the buoy. It seems 3 on 1. There's 3 on 1 pylon, and green pushing past now. Green pushing past the other 2. It looks exciting, and yellow takes the lead. Yeah, we have Kazakhstan in the lead. It looks like it's going to be pretty clear that it'll be 2 Kazakhstans through, but they're still fighting to the end. They may be from the same country, but they're not being friendly with each other. The best teammates make the best competitors, as we see each of the Kazakhstan people fighting each other out. And once the race is finished, now they can celebrate together. Exciting stuff here at the finals for the Asian Championships 2025 at the National Training Center in Thailand. Exciting stuff on the Kayak Cross. Absolutely, you've said it really well there.
great competitors, but great teammates as well. ครับเราบอกรายการนี้ครับขับเคี่ยวกันสนุกสนานครับผมต้องบอกว่าโอ้โหทางด้านไชนีสไทเปครับมาในชุดสีฟ้าครับต้องเรียกว่าเผชิญกับดงเสือสิงห์กระทิงหมีครับนั่นคือจากคาซัคสถานแต่สุดท้ายครับก็เป็นทางของคาซัคสถานครับในชุดสีแดงครับไม่ใช่ใครไหนครับอเล็กซานเดอร์โคโรบอฟครับผมจากคาซัคสถานครับก็เป็นคนที่คว้าชัยไปครับในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับแหมเรียกว่าแรงเร็วบิดแซงเพื่อนๆเลยครับผมในด้านของอเล็กซานเดอร์โคโรบอฟครับผมในรายการนี้ครับเยาวชนชายครับอายุไม่เกิน18 ปีครับผม One thing that I feel like has to be noted is a big thank you to the Thai Navy for helping us run this event. You can see them at the end helping the athletes get out of their boats and driving their boats back to the top so they can get a speedy start. So big thank you to them. The event would not be able to happen without them. Another big thank you to the ICF for bringing out the judges and some of the competition. It's really important. We cannot run this event without volunteers as well. So thank you to all the volunteers and the people that help this event run. แล้วก็ที่กำลังจะปล่อยตัวครับท่านผู้ชมครับในรอบชิงชนะเลิศครับในประเภทของคายักคอสครับหญิงอายุไม่เกิน23 ปีครับท่านผู้ชมครับเสื้อสีแดงครับนั่นคือตัวแทนจากด้านของทีมชาติจีนครับไชน่าครับโชยูฮานครับในเสื้อสีเขียวครับตัวแทนจากด้านของคาซัคสถานครับทางด้านของทาเลนเซวาเยคาเทรินานะครับผมแล้วก็ในชุดสีฟ้าครับจากจีนเช่นเดียวกันครับหยางสู้หมี่ครับผมและก็เสื้อเหลืองครับปิดท้ายรายการนี้ครับนั่นคือด้านของวูทิงอีครับจากไชนีสไทเปครับมาดูครับรายการนี้ครับว่าใครจะคว้าเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับผม China, Kazakhstan, China and Chinese Taipei off the line. In red we've got China, green Kazakhstan, blue is China and yellow is Chinese Taipei as they pass the first green buoy in the finals at the 2025 championships. Let's see what happens. They come up to the red buoys which are up gates. They need to choose a gate. Yeah, so we can see is it red and green going to the same up, fighting around. Green having a little bit of trouble and red getting out ahead, so it looks like it will be red-blue, but we are coming to the pesky gate 3 or buoy 3 with that rock. It does seem to want to pull people towards it, so it's really important you get the timing and have the speed to get around this last obstacle for the finish. Everybody through beautifully as they come to the finish line. 1, 2, 3, 4. Great run by these athletes. Exciting stuff, and it's a brilliant final at the 2025 Asian Championships. ก็จะบอกในรายการนี้ครับแหมเสร็จสิ้นไปอย่างรวดเร็วครับเป็นทางด้านของโชยูฮานครับผมจากประเทศจีนครับได้มีโอกาสครับที่เข้ามาเป็นอันดับที่1ครับในรายการนี้ครับต้องบอกโชยูฮานนะครับในผลงานที่ผ่านมาครับในรายการ Southeast Asia แล้วก็ Thailand Open ครับเธอคว้ามาแล้ว2เหรียญนะครับก็คือใน Southeast Asia Open ครับเธอได้เหรียญทองแดงครับส่วนในรายการ Thailand Open เธอได้เหรียญเงินมาแล้วครับและก็อีก1เหรียญครับต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนสีได้รับอีก1เหรียญครับในรายการนี้ครับเข้าเป็นอันดับ1ครับทางด้านของโชยูฮานจากประเทศจีนครับชุดสีแดง Yeah, so it looked like China went through at the start, but we did see red was a little bit upset about something, not too sure whether maybe they were given a fault, which might mean that someone else has progressed through. Maybe it was Wu in the end that will take the final. It's hard to say what has happened. We will hopefully have some results for you very soon. We can see some of the boats being lined up, but the athletes are taking their time to get in. Particularly with this event, there is a lot of fast turnaround to get the next event underway, which can be quite challenging as the athlete because you're waiting and you're being prepared, but then you've just got to wait for that go time. And you've got to get there, you've got to get started, and you've got to go. So it is a lot of waiting and then a lot of action very quickly, which can be quite hard and quite stressful for the athlete to keep a cool head. So it's really important when you're waiting that you're still active, but you don't want to be worn out by the time you get into your boat. ครับนี่ก็
ยืนยันนะฮะจากตัวนักกีฬาเองนะเมื่อกี้เขาก็อธิบายไปแล้วนะว่าเฮ้ยโพสิชันของคุณเนี่ยแดงเขียวฟ้าเหลืองเนี่ยอาจจะบอกแค่ตำแหน่งที่คุณทำได้ดีที่สุดในรอบที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันครับเขาบอกสำคัญที่สุดว่าคุณพร้อมขนาดไหนคุณมีความตื่นตัวคุณมีความที่จะกระหายในชัยชนะมีความพยายามที่จะเขาเรียกว่าผลักดันตัวเองครับให้เข้าเส้นชัยมากน้อยขนาดไหนซึ่งเนี่ยแหละครับคือความสำคัญในรอบไฟนอลนี้นะครับผมนะเขาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนะบอกในรอบที่มันผ่านมาก็จะเห็นแล้วว่าบางทีใส่สวมเสื้อสีเหลืองสตาร์ทในตำแหน่งที่ไม่ดีเท่าสีแดงแต่ก็สุดท้ายแซงสีแดงมาจนได้ครับและนี่คือรายการสุดท้ายครับที่จะทำการแข่งขันในเช้านี้ครับสำหรับในประเภทของคยักคอสครับรุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายครับผมท่านผู้ชมครับ Under 23 men for the Asian 2025 Asian Championships. We've got Uzbekistan in red, China in green, Thailand in blue, and Uzbekistan in yellow. So we've got Samander, we've got Xingzhao, we've got Payanath, and we've got Dinia ready for the next event. So they'll come to the starting blocks in a little bit, or the starting line, and then ready to take the ramp down into the course. จะบอกท่านผู้ชมครับปิดท้ายในประเภทของคยักคอสครับในคราวนี้ในเช้านี้ครับด้วยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายครับท่านผู้ชมครับก็ประกอบไปด้วยอีกสักครู่เดียวจะเห็นนะครับนักกีฬามาจากทางอุซเบกิสถานครับสวมเสื้อสีแดงครับในด้านของเซดูเลฟเซมเดอร์ครับผมในชุดสีเขียวเขาจะเป็นทางด้านตัวแทนจากประเทศจีนครับไชน่าครับหมิงซิงโฉครับผมและก็ในชุดสีฟ้าครับนั่นคือตัวแทนจากทีมชาติไทยท่านผู้ชมครับคือทางของปิยนัทเกิดสุขครับที่บอกเมื่อวานก็เพิ่งขึ้นรับเหรียญเงินครับในการแข่ง Thailand Open ที่ผ่านมาครับในการแข่งขันแคนูซาลอมครับและก็ปิดท้ายรายการนี้ครับในชุดสีเหลืองครับจากอุซเบกิสถานครับคือทางของอิสรามอฟดานิยาครับผมจะทำการแข่งขันในอีกสักคู่ข้างหน้านี้แหละครับ So it's a pretty cool competition today. We have the kayak cross. This is actually the first time we've had a kayak cross event in Thailand, and the athletes are taking it by storm in their stride. They're all new to this experience. I know some of the nations have tried it a little bit. Kazakhstan, I know, has paddled a little bit of kayak cross, and they're looking quite strong in the water, and you can see that. But all the athletes are doing a great job today. For those joining us, welcome at the 2025 Asian Championships. We are at the Kayak Cross event. Myself, Ivan from South Africa. We've got Lachlan from Australia and Prince from Thailand. Lachlan, an athlete from Australia, helping us with the giving us some detail and some advice on the Kayak Cross event as he plays it himself. And then we see the athletes lining up for the final. It is 2025 Asian Championships. It's the first time that Kayak Cross is being hosted, and it is an amazing event so far. So much excitement as the athletes bump each other to get through those gates, down gates, up gates, and then across the finish line. And like Lachlan explained to us earlier, in little later stages they'll have a yellow buoy across the river as well, where they actually have to flip down under the water, float through, and then do a roll to get back up. That would be quite exciting to see as well. And quite dynamic as they are off the line. There we go. All of them close together. A big fight there for second, third, and fourth. And anything can happen. To the left of that green buoy. Did they make it? Did it not? This is the judge's decision. And then they need to choose a red gate. Choose an up gate. Yeah, that's right. They've got to choose an up gate. Oh, and we've got a big contact. Green undercutting. I think that was a legal touch. I think red was just off balance. But green has done a fantastic job to take the lead. Yellow's taking the foot off the gas. Maybe they're waiting for an opportunity, letting red go ahead so that then they can attack. Just like this. There we go. We see the undercut. It was a very well done move. It is very important to be patient in kayak cross. Look for the opportunity and take it when you can. And like you said before, kayak cross an extremely extremely dynamic. Things can change in a second. You get stuck on a rock, you get bumped out of the way, and like we just saw now, something goes wrong and the guy passes you from the back. What an amazing, exciting sport. This is truly a spectator sport, and I'm sure that the
that the whitewater community is going to love the sport, and that's probably why the sport has been introduced into the Olympics last year. Yeah, absolutely. You can see that Red was probably the favorite going into that race, being the higher ranked bib. He had the good position 1, and he thought he was in the lead at the up. I think he should have had a look over his shoulder to see if he had space. He went for that dynamic stroke. Like I said earlier, it does mean that you are a little bit more vulnerable. It is a quicker turn, but if someone hits you at the right time, it can all go pear-shaped. So, well played for the other competitors. It's always important, look over your shoulder. You don't know who's behind you. And then be patient. We saw Yellow at the finish back off a little bit of pace, look for his opportunity, and he took it, and it paid off. So it is a bit of a gamble, this sport, but he's done well. And that concludes the Kayak Cross. So that was the finals for the Kayak Cross here at the 2025 Asian Championships. And so from myself, Ivan, and from Prince in Thailand, a big thanks to Lachlan from Australia, helping us out at the commentating for this event, giving us that insider information and giving us a whole lot of knowledge on how Kayak Cross works. So a big thanks, Lachlan, and then we'll be looking forward to paddling with you a little bit later. Yes, of course. Thank you for having me. I've loved doing the commentary, and I hope to be able to come back again very soon. Have a good day to everyone in Thailand. So once again, thank you for all the sponsors and everybody involved in this competition. The International Canoe Federation, the ICF, the National Development Fund, Sports Authority of Thailand, Rowing Canoeing Association of Thailand, EGAT, the Royal Thai Navy, FDP, and the Port Authority of Thailand. Without these guys, these events will not be possible. And the development in Asia and South in Asia has been phenomenal. From myself, Lachlan, and Prince, we'll be back with you with some action shortly. Have a nice day. สวัสดีครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับในเช้าวันนี้ครับขอบคุณมากครับคุณรักแลนด์บาสเซตครับแล้วก็คุณอีวานพันเซลครับ thank you so much thank you very much ครับผมนะโอ้โหวันนี้ครับสนุกสนานมากจริงครับกับการแข่งขันครับในประเภทของคายักคอร์สครับแล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผมนะก็เจอกันอีกทีครับก็คือในช่วงบ่ายครับสำหรับการแข่งขันในประเภทของทีมสลาลอมแคนูสลาลอมครับเรามีผู้บรรยายภาษาต่างประเทศนะครับทั้ง2ท่านนะครับซึ่งทำให้บรรยากาศของสนามก็สนุกสนานขึ้นนะครับก็สำหรับในช่วงเช้านะครับสำหรับผู้ที่ติดตามชมอยู่บรรยากาศของในสนามนะครับก็ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วในประเภทของคายักคอร์สนะครับในช่วงบ่ายก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันสลาลอมประเภททีมนะครับก็กลับมาติดตามชมติดตามเชียร์ในการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับณสนามแห่งนี้ครับศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายครับสำหรับในช่วงเช้าจะขออนุญาตพักการบรรยายการแข่งขันไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในช่วงเช้าครับครับสวัสดีครับขออนุญาตพักในเวลานี้ครับสวัสดีครับ